Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Rohingya Online School. Aijja Rohingya Online School or torfóttun onorallai noiya 10 class or biology ziín niki neille ar 10 class or kitab híin dase English ó añára spelling gorir ar dase híndilla biology ó añára spelling gorir. Onora Rohingya Online School YouTube channel or mazé aiyóre onora sai faribán iínoré. Tóile añára yar age already tinnwá sairgwá video re upload gorí félaiyi. Ehón ibá óilde metabolism or babote. Metabolism hoilé zeduggún niki hánar jinis ókkol asé, hána asé, uún beggúnoré metabolism hoiyóre ek hotár mazé hoó za. Añára Rohingya hotá hoitó gele hána hoó de diya. Metabolism is some of the various process that give the organisms life. Metabolism hoó de ibá, metabolism hoó de híin bóle hána jinis híin bóle, de some mani hísab noó de dola goré hoó de ze. The various process hoó de dhoilla bodhoilla, mesalan hoó, yá toba hána ókkolor híinoré dola goré, híinoré ekkánar solasol nile hoilé hoón, buijjó né? Dola goré hoó yíanttún. Hána ókkolor ki goré de híndilla dola goré, yáni process goré híinoré de, ítarar ham ókkolor de, dilla niki longe, ti dilla hoó, longe ti di amiu miu, enere amiu miu Friday hoó na, buijjó né? Bormi somade dilla, ítarar ham te de, ítarar process solat táke, endilla hoó de, buijjó né? That give, yáni de bóle the organism, zandar jinis ókkolore de hoó de, insán ókkolore, living thing ókkolore, zedún zandar jinis ókkol asé, uúnore de, mane, the two speed, diyan ki asé bóle, torika hoilé hono ar hotár mazé hoitó gele, diyan torika, diyan way, endilla hono né, of metabolism. Metabolism mane di duwá asé, torika asé, metabolism bútore golaiya, uggwá bóle anabolism, uggwá bóle anabolism, ar uggwá bóle catabolism. Anabolism hoó de ibá ki? Zibá añára uggwá hána hái de, uggwá cókti fai de, ei ibáre hoó de anabolism. Añára hodún bair gorí félai diya, mane ze, latrine zagói de niri diya. Uúnore hoó de ki ze, catabolism bóli hoó. Mane, acá gorí yián buijjón. Añáttu hoó de, the food material is broken, the food material is made into a part of the organism in the process of anabolism. Yián to hoór de, the food material. Hánar zedún niki ki ókkol asé, hánar, hána, añára hána háiye, hána híin diya. Mesalan, hána zedún niki food material ókkol asé, for example, hána háiye, hána híin diya. Hondilla hoitó gele, asa, zedún niki hána ókkol añára háiyi, beggúnore hoó de, buijjó né? Inore bóle uggwá apu asé goré, uggwáre tate ki goré? Part mane kiyólla hoitó gele zandar jinisor ki goré bóle, yiánor ekká cókol bone hoilé hoón, zandar jinisor ekká ki bone, cókol bone hoilé hoón. Buijjó né? Ibá bóle kiyót mazé hoitó gele, ibá diye de kiyót hoitó gele, yián bóle process mane salla salla táke of the anabolism. Ziyán uggwá niki cókti lo, ibá yián tule félai, endilla. Hánattún uggwá part tate ki loi féla, cóktit mazé loi féla, añáttu hoó de. Añí yián añáttu summary goijjí mane de, the food material, ziín niki hána hái de jinis asé, ín beggúnore hoó de broken down, zetó mane añára ki gorí félai, guri báñgi félai hoó de, ar óile sob guri guri baade energy ziín niki cókti ókkol asé, to result in the formation. Añára héntun hána bútore, hánattú ziín niki añára guri gari hána de, guri guri feki guri baade ziín niki cókti asé, uún loi baade. Ar uggwá zibá niki waste product asé, ar añára uggwá bair gorí di diya, hána hái dun añára bair gorí naki félai rakí diyé, bair gorí di dibáre waste product gorí diye. Ibáre hoó de, ibáre ki hoibo endilla re, añára tolottú sai. The process, sola híbat mazé bóle, time acts as the anabolism. Ibá ki mazé bóle, ei hísabe anabolism or part or mazé, ei hísabe, sorry, catabolism or part or mazé, sorry, catabolism mane ze, catabolism or part or mazé híba, mane ze, ei duwá part ibá. The important metabolism hoó de, beci zoruri hoó de metabolism, giya, metabolism ziín niki asé, hána ziín niki asé, ín beci zoruri, kiyólla process solaibolla bóli, that the place, ziyán niki, that the place, e zagar mazé in the organism. Zandar jinisor, zandar zedún niki jinis ókkol asé, zandar zedún niki januar ókkol asé, héndilla añára dhoilla insán ar zedún niki goru sóol ókkol asé, uún beggúnor zindigire solaibolla, yáni basi rakíbolla, ei yián zaga yián loi hoilé hoó na, buijjó né? Tarfore bóle hoó de añáttu, in the organism involves the utilization, utilization goríba dile né of food, made of food. Endilla hoó de, ín bóle ziín niki hána ókkol asé, zandar jinis ókkol to hána ókkol asé, mane ín bóle involve goré, yáni pawan goré hoilé hoó na. Pawan goré dile pawan de, endilla hoó de bóle somoi pawan de. Tarfore hoó de hín bóle goilla asé, the utilization of food. Hondilla hoitó gele, asa, go, zendilla niki hána ókkolore estemal gorá loiyóre hoó de. Hána ókkol estemal gorá zoriya endilla hoó de, hána ókkol estemal goré endilla hoó de. Utilizations of foods. Mane ze, the utilizations of foods endilla hoó de, buijjó né? Tarfore hoódde, this includes, ere golai asé bóle nutrition, zibá niki añára gura fuaindóre diya nutrition hoiyóre uggúa ki de, ki hoóde, fuctir bandi hoóde, zere Bangladecót fuctir bandi hoóde bari, bora mazé gura cúzi hoóde bari. Tarfore híba ki asé bóle héçe, iba nutrition iba ya, buijjó né? Ere aró cóttiyo golai asé, ehón hísabe nutrition cóttiyo asé, this include héçe golai asé, nutrition aró cótti jiníc ó golai asé, endilla hoiyé de no ziya. Tarfore hoódde, nutrition baade amar de respirations, respirations and endilla hoiyóre, e hísabe añára de niki hái de jiníc ókkol asé, unore baare keén de amottu baire gorí de. Añára zodi amottu Rohingya hotár mazé ekkubar mar sair sair dóite gele, añára de niki hána keéngorí hána hái de, hána híba ki ki ó de, yián sai de no ya. Hána híba hoddóilla torika, hoddóilla torikar mazé bone, dui dóilla part or mazé metabolism ottu duwá bák gore, duwá bák gore, duwá bák gore de uggúa de anabolism ar uggúa de catabolism, duwá bák. Ere anabolism zibá asé, íba cókti lai tanibo, catabolism zibá asé, íba bair gorí dibo, óine ze. Ere añárattún buzá foredde ki hoite gele zindigi ek házar mazé añára hána háidde hoite gele hána hún, hána hún zoriya añára basir. E hána hún une ki ki gore añárar zindigir mazé, añárar cókti ane, gat bol ane, añára buli, in tolottú growth mazé onora faiba, buijjó né? Tarfore añárattún beca beci zoruri hána, hána, hána beca beci zoruri ó. Yátoba kiyólla añárattún yiánor zibonoré ki rakíbolla, giya basi rakíbolla. Héndilla añárar hánar dase hondilla gore, hána hínoré uggúa dase cóktilla fela, ar uggúa dase guwalla fela, dui dilla mazé duwá loi, e unor dase amottu bair gorí de, hána hín báñgi fela, báñgi fela, bar dase hínor ki gore, ere bútore cókti ó fa za, ere, ar tui zodi ek házar zodi ki hána háir tui gele, ek házar, cóktir mehá sef, angur, kura gusso, goru gusso, ílla de tui mani gusso mazé biriyani de ek házar há de tui gele tui mani beci muthá óiba. Hotá buzí failla ni ana? Mane, tuáñr zodi kessú ude zodi tuáñr zodi beggín zodi catabolism fa de, endilla hána zodi tuñí háiya de hoite gele, tuñí zero tolla óiba. Hotá yián hoir zai diya. Ar hono ekkán buzá no za de hoite gele, tolor comment ot mazé lekíban, yátoba WhatsApp ot fusár goríban. Tuáñra to hás gorí WhatsApp ot di di saboré, onora class kintu WhatsApp ot di saboré ruwa, WhatsApp ot keéngorí onora, WhatsApp ot mazé attú fusár goríban. Ar YouTube ot zetará niki asó, ítara asé tolottún comment box ot mazé lekíba, yátoba añár nombor mazé contact gorí fusár gorí fariban, onora buzái dim, buijjó né? Tarfore añára ehón aidde hoçé mazé hoite gele growth, zibá niki bara asé, growth mani bara. Hono ekkán jiníc bare diya, e living things ókkol baribo de, kintu amottu oinno jiníc ókkol bare, living things ókkol zedún niki janala jiníc asé, ín bare de. Non living things zin niki asé, ín no bare, óine? Te hísabe hoódde bóle tolottún añára sai. Ibá barar babur sai, keéngorí bare de añára sai, keéngorí bare, ín añára sai. Ende ze, tarfore hoódde, the growth of an organism is seen as an increase in size and weight and resulting from the use of food and to further develop and structure in the organism. Onora hoór sádde, the grow, hoódde bara hoódde yián bóle of organism, of an organism. Zin niki jandar jiníc ókkol asé de, ín bare de hín bóle, sin sailé bóle, as a hoilé an, as an increase hoódde íne bare, jandar jiníc ókkol bare de ín añára saidde hoite gele, ki loi saidde hoite gele, in size. Ítara size loi, ítara hottór or, endilla ekkán size. Misal, fuain cúk gorédde, fucti hána mazé zibá niki nutrition hoiyóre ekkán, nutrition hoiyóre center asé, ín mazé diya, endilla dhuwá mazé fuaindóre mafiya, mafiya. Íte boille no naki dhoóñr óiye, ín añára sóge sailé no bái. Boro hotá cúdu fuain gura gura, ehón dhoóñr óiye, ín añára no bái. Ei unore hoó diya. And weights, ítarar ki ókkol ar uzon ókkol. Ítarar uzon ókkol, mane, ítarar añára saidde hoite gele, ítarar cókol, yátoba cókol engori sóge saidde hoite gele, ítara baijjé de yián añára ottóya. Naki no hoó de? Yar fore de ítarar uzon, zendilla niki ítarar uzon añára kengori fai sailé mottor, ottór uzon hottór dóri eite, mane hogezi óiye de yián añára fallattún mafa foribo, tóile uzon ottór añára naki no de. E añára uzonor dase héngori, ottór zendilla niki, taci uggwar dase, grit ó, zendilla añára je saidde kero bútore hoite gele, the growth of an organism. Zendilla niki, taci ókkol zendilla niki, grit ó, yiánor babute saidde no de añára. Toi íbar zodi ar moto zodi añára íbar resulting ziyán niki íbattún bóle kini ale zagói. Héndilla íbare, íbattún neli aiyér, íbattún ekkán neli aiyér yián ki hoite gele, for example, íba kiyólla bóli boille de, kiyólla giyé de yián hoite from the use, íbar estemal gorá loi kiyólla boille de yián hoódde ne, from the use of food. Íbar hána ki gorá loi, há loi, hána estemal gorá loi, mane, amottu hoódde to further develop. Ítar, íte last dere hoile ho, mane develop óde bóle, mane extraction in the organism. Ítar ki ókkol, fuesi, ítar ki hoile ho, mane digile ítar fuesi bum ókkol hoile ho, yani fuesi bum ókkol hoile ítar taci uggwar dase, taci uggwar hoite gele taci uggwar dase kukenda, ar dase kukenda, fuesi ar dase, Ar thuwa dade ki hoóde bare de, itar kukan dade ga, sára ga gura bolo diyan sára ki gorí de, hot fai diyan. For example, añí onora to summary gorí dóite gele, zendilla niki uggúa insán, masalan, añí manúic dile buzai, uggúa manúic óite gele, híba baijjé diyan añára kengori ót fai óite gele, íbare saidde óite gele, soge, soge no hoiye mode, añí tuáñre buzai di mesal hísabe, íbar ar ekkán íbar ki loire size. Íbar mani sentence dur sóro iyan hodo mani sóro size in boro size la íbar ekkán hodo íbar iya. E tara size loire ki za buza za, en ar motto tara uzon loire ki za buza za. Uzon edde size loire tarfore tara buza zonor baade yó ar motto ki hoite gele, itarar iyan ekkán, itarar iyan result, ziyan ekkán result in asé, result in iyan neile edde bole, itarar hanattun, itara dhoóñr óiye de kiyólla, boille de kiyólla, mane, itara size kiyólla dhoóñr, itara bor kiyólla, bor kiyólla, iyan hoide kiyólla hoite gele, itara hana estemal goille bát beci há loi, bát gom há loi, ero hísabe de, mane, in bole aro to further develop ó bole, itarar structure ókkol, itarar ki ókkol, structure ókkol ki óde develop ó. For example, itarar structure develop ó mani, itarar híndilla, itarar gar hissa, itarar gar asé bole, endilla hoiye de ga bole, Rohingya hoto tobor dite gele ga bole, endilla hoiye de, buijjó né? Toi añára ehón amotto sai, indi ki hoite gele, yu lamba ói zargoi de, añára buli ehón ar uggúa no di, añára recently hand movement ziba niki asé, lora sora ibiya, all living things show some kind of movement, and this is more obvious and in animals and since they have organs of movements or locomotion and movements in plants, añára iyan gura fuittan niya, video lamba de añára buli no gorir. Tóile video uggúat mazé añára eddur gorí dase rakí, ar uggúa video t mazé añára cúndor gorí dase añára ki saiyum, movement or bare saiyum, tarfore dase híndilla aró uggúa uggúa dase ki lesson dase añára saat tákiyum, buijjó né? Tóile onora añárar fúnore táko, honó kessú no buzón de óite gele, hás gorí in bio practical fara fori online no buzíba de bout kessú tákit fari, añí nize yó hoit fari. Toi ei dase añára ki goríbo, otoba WhatsApp ot mazé ere dase hoó foribo, añára dase onora ki gorí dim, zene fare héne explain gorí dim, buijjó né? Endilla muúntu DNA, TNA aibó, TNA ín no buzíba, endilla aró muúntu bout dile ere asé, ki ókkol aibó, zendilla niki tuáñra aijja ar íntu sual gorí faro, yáni, catabolism hoó de uggúa, anabolism hoó de uggúa, e duwar asé ki gorí fariba, sual gorí fariba, endilla manúicor gúa to hoó, guror gúa to no goríba ya. Íba manúicor gúa bara, manúicor bara gán dahái diriya. Ítara bara de asé, ki ítara hána estemal gorá endilla hoó diriya, buijjó né? Tóile aiccí aijja video durut mazé rakí, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mumkin ar uggúa video mazé dehá óiyum, dua goríban.